Shalom, selamat pagi Bapa Inang. Hita haganupan pungkah hita lahoanta ibagas sogot on, marhite na parlobei hita manjalo hata ni Tuhan. Ise riap hita martonggo. Tuhan Naibata, urupi Ham hanami ibagas na sihol manjalo hata-Mu marhite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Dear, hata ni Tuhan banta ibagas sogot on, tarsurat bani Titus bindu 3 ayat 6 das hubani ayat 7, sonon ma ihatahon. Na dob niusehonni banta unjah, marhitei Jesus Kristus Sipaluah hita, ase gabe pintor hita halani idop ni uhurni, anjaha gabe sitean hagoluhan na sadokah ni dokahni domu hubani pangarapan in. Sahali nari, na dob niusehonni banta unjah, marhitei Jesus Kristus Sipaluah hita, ase gabe pintor hita halani idop ni uhurni, anjaha gabe sitean hagoluhan na sadokah ni dokahni domu hubani pangarapan in. Ai ma hata ni Tuhan na ipadas hubanta ibagas sogot on. Bapa Inang, piga-piga tahun na lewat, au hu Jakarta tene. Marpesawat pulang pergi. Menginap i hotel 2 malam. Hotel berbintang lima. Janah makan pe humbani hotel ai do homa mulai pagi, siang pakon malam tene. Tapi age pe naik pesawat pulang pergi, modom i hotel, mangan i hotel, saya tidak mengeluarkan sepeser uang pun untuk itu. Apakah hu Jakarta gratis? Tontu lang. Ongkos pesawat pulang pergi pe domma ibotoh kita sadia. Untuk menginap di hotel berbintang lima di ibu kota pe domma ibotoh hita sadia. Makan di hotel berbintang lima pe tontu domma ibotoh hita sadia. Tetapi kenapa saya bisa tidak membayar sepeser uang pun dalam perjalanan ai? Adalah karena ada orang na bersedia membayarkan untuk itu, biaya untuk itu. Dia membayar ongkos pesawat, dia juga membayar biaya penginapan, dia juga membayar biaya makan. Jadi saya menikmati, tapi tidak sedikit pun uang yang saya keluarkan. Jadi sahali nari perjalanan saya, biaya hidup saya tidak gratis. Tapi saya tidak membayar halani adong orang baik yang rela membayarkan itu untuk saya. Nah, Bapa Inang, na sihol sobuton, usih sonai do homa haluahon atap pe keselamatan na ijalo hita ai. Keselamatan pakon haluahon na ijalo halak Kristen itu sangat mahal harganya. Bukan murah. Itu sangat mahal harganya, tidak gratis. Tapi mase boi hita on manjalohon haluahan ai yang sangat mahal itu, yang tidak gratis itu, tapi kita tidak memberi apapun, tidak menggantikan apapun. Kita menerima itu dengan cuma-cuma. Halani aha? Bukan gratis, bukan murahan, tapi karena ada seorang yang sangat baik membayarkan keselamatan untuk kita melalui nyawanya atau melalui darahnya. Jadi sahali nari ulang ihatahon hita bahwa keselamatan itu murah atau keselamatan itu gratis. Keselamatan itu mahal sekali harganya. Dan keselamatan itu tidak gratis dan juga tidak murah, tapi kita mendapatkannya dengan tidak membayar sedikit pun, dengan tidak menggantikan sedikit pun, karena ada orang yang sudah bersedia membayarkan itu untuk kita dengan nyawanya, dengan darahnya. Jadi Bapa Inang, hampir ganup do agama i tongah-tongah ni dunia on mangajarhon bahwasanya untuk memperoleh keselamatan itu maka harus banyaklah melakukan kebaikan. Atau jalan menuju surga itu adalah ketika kita melakukan hal-hal yang baik. Tapi kekristenan mangaku, iman kita mangajarhon bahwa untuk memperoleh keselamatan tidak dengan melakukan hal-hal yang baik. Tapi keselamatan itu dapat kita peroleh dengan iman, dengan kepercayaan hubani Kristus Yesus. Uang sebesar apa pun tidak bisa membelinya, ilmu sehebat apa pun tidak bisa untuk mendapatkannya, dan usaha-usaha baik yang bagaimanapun besarnya yang kita lakukan tidak bisa untuk mendapatkan keselamatan. Haluahon ai Bapa Inang, murni idop ni uhur na boi ijalohon hita marhite haporsayaon. Tapi perenungan na paduahon atau perenungan selanjutni banta ai ma, apakah tandanya bahwa kita sudah mandapotkon atau manjalo idop ni uhur ni Naibata? Atau hatahonon, domma nani halak na ipaluah hita on? Aha ma tandani? Tontu songon na isobut bani Titus on, ase gabe pintor hita halani idop ni uhurni. Idop ni uhur ni Naibata ai mambahen hita on gabe halak na pintor. Jadi au sedo halak na pintor, ham sedo halak na pintor. Tapi idop ni uhur ni Naibata ai do mambahen ham gabe pintor. Oleh karena itu, anggo domma use atap anggo domma marianan idop ni uhur ni Naibata haluahon ai bamu, otomatis gabe halak na pintor ma ham. Parsahapmu, parlahomu, uhurmu, pakon pola pikirmu adalah pola pikir ni halak parpintor. Anggo lalap do ham manggoluh ibagas dosa, ibagas uhur ni dunia on, ibagas uhur ni sibolis, pakon ibagas uhur-uhurmu, tontu lape idaihon ham idop ni uhur ni Naibata. Halani idop ni uhur ni Naibata mambahen jolma in pintor. Sedo halani pintor ham, ase dapotmu idop ni uhur ni Naibata. Tapi halani idop ni uhur ni Naibata, gabe pintor ham. Adong perbedaan ni tene. Jadi halak Kristen tidak mendapatkan kasih karunia karena kebaikannya. Tapi karena kebaikannya, maka orang Kristen mendapatkan kasih karunia, kebaikan Tuhan. Atau karena kasih karunia dari Tuhan, kita bisa melakukan hal-hal yang baik. Jadi, lang sekedar mangaku ham porsaya, atap anggo domma porsaya, maluah ma. Betul. Tapi tanda ni halak na porsaya, atap tanda ni halak na dob maluah, tanda ni halak na dob iusehon Naibata idop ni uhurni hubani, dia akan menjadi orang benar. Naha do halak na pintor? Apakah halak na pintor itu tidak pernah jatuh ke dalam dosa? Apakah halak na pintor halak na lang ongga mangkorjahon dosa? Tontu lang sonai tene. Tapi halak na pintor adalah halak na ra madabuh hu bagas dosa. Tapi halak na pintor lang manggoluh ibagas dosa. Marbeda do ai. Halak na madabuh hu bagas dosa berarti dia tidak sengaja melakukan dosa itu, dan kemudian setelah dia tersadar bahwa dia jatuh, dia akan bangkit. Tapi halak na manggoluh ibagas dosa memang ijai ma ia manggoluh. Ibagas dosa ai ma ia terus. Halak na mardosa ma ia terus. Tapi halak na dob iidopi Tuhan Naibata, dia bisa jatuh ke dalam dosa, tapi tidak hidup di dalam dosa. Jadi pataridahkon ham ma, ham ai ma halak na dob dapotan idop ni uhur ni Naibata. Amen. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata, tarima kasih ma bani haganupan na domma ibahen Ham marhitei hata-Mu na ipadas Ham hubannami ibagas sogot on. Margogoh ma hanami ale Tuhan, halani haporsayaonnami paluahkon hanami, janah haluahon in gabe mambahen hanami halak na pintor laho pataridahkon hagoluhan na tongon-tongon ale Tuhan iharosuhkon Ham i tongah-tongah ni dunia on. Ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen.